Muy buenas, amigos Kongs. Ahora vamos a reaccionar a un vídeo que básicamente es muy interesante y justo se trata algo básicamente del canal. Como podrían imaginar, la palabra es Kong. Y sí, me estoy refiriendo a las mejores películas que me he visto en mi vida, aunque es un poco triste en el final. Sí, estamos hablando efectivamente de King Kong. Pero esta es la versión de Peter Jackson, la versión de 2005, una remasterización del original de 1933. Pero esta versión es más larga. Esta dura más de 3 horas. Pero vamos a reaccionar al final de cómo se enfrenta a los aeroplanos. Increíble. Sí, es impresionante, ¿no? No voy a sufrir una vida toda la película. Es muy interesante. Eso, se protege con el brazo. Sí, señor. A la puta con el aeroplano. Casi le atrapa. Ya no está subiendo por la escalera. Ahora vuelven a disparar. ¿Y cómo se puede mantener el equilibrio de ese lugar? Casi se cae.
Vamos, Kong, agárrala. Bien. Si yo estuviera de ese tamaño, no podría resistir ni de coña a esa altura. Bueno, chicos, esto será por ahora, pues. Esta solo es la parte 1. Si quieren, voy a subir la parte 2 junto con la parte 1 en un mismo día. Así que denle like a este vídeo y cuando suba la siguiente parte también denle like para que vean más cosas como esta. Bueno, me despido, amigos Kongs.